Sti dì pasai xe stà el dì dei morti. E lora ogni ano se cata al cimitero i pi veci de a fameia, quei che salta fora solo proprio tel dì dei morti. E lora te sinti sempre le medesime parole. Ndemo scoltarle. Olá. Olá. Come va? Ah, semo qua, né? Bisogna che sia dì dei morti parché se catemo qua. Sì, xe tel dì dei morti che catemo tuta a fameia, parché se no no se vedemo pi. No se vedemo pi. Xe vero. Uno che va, altro che vien, e no se vedemo. E dopo vegnemo star qua. Tuti qua. Tuti qua. Insieme. Alora se vedaremo. Insieme. Insieme. E alora, come sito ti? Ah, semo qua, fina che andemo rento e che ndemo fora, mejo ancora, dopo no so. Sito ancora in gamba? Sì, fina che no i me porta rento. Xe qua che vegnemo stare dopo. Proprio. Pregare a Signora de no sofrire. Anca queo. Pregare a San Giusepe che me daga una bona morte. Una bona morte. Che me ga dà a me pare, anca a nostra mare, né? Varda là el zio onde che l'è vegnesto. El iera bon far l'oio santo. E l'è ndà lì anca elo. E xe morto anca ela, né? More sempre chi che no se aspeta. Xe vero. Magari te pensi che uno che l'è malà el va morire, e invese more che altro. More che altro che sta ben. Che sta ben. E ela l'è morto? E ela adeso sensa l'omo, cosa va a fare? Bon, i veci dizea, quel che more, so dan, e quel che resta, magna pan. Bisogna che a vaga in serca anca ela de far qualche cosa par ciapare tri solditi par vivere. Par vivere, fina che a pode. Dopo a ga i tusi che atenderà. Sì, atenderà so tusi. Varda là che là, poareto. El podaria esere qua, el iera dóvene. Ma la xe cusita, ogni busa la so scusa. Ah, varda là, xe morto anca Bepi. Sì, Bepi l'è morto, ga seità a criare, ma Marieta ga pintà a casa. E quel che more el mondo asa, e chi che resta in se a pasa. Seben che semo al cimitero, salta fora qualche ciacola dee volte, fina de quei che xe là soto. Ndemo sentirle. E quela, varda là, tanto che el ga fato e adeso l'è qua anca ela. El iera qua so par far peso a tera. Proprio, no valia proprio gnente. No, xe stà na netisia. Sì. Bon, se xe vero che ghe xe inferno, l'è el primo che va rento. Gheto visto a cosa? E l'omo l'è morto adeso pochi dì, la xe là che la ga a traversa tuta in fiori. Tuta in fiori. E a seita in su e in do pa strada. L'è tuto un seito. E vara, e vara chi là, i ga a capela che a ga un deo de polvere. Gnanca vere, gnanca un fiore no i ghe dà. I ghe ga volesto tanto ben. I ghe ga volesto tanto ben a uno, deso che altri no vole vegnir gnanca tendere a capela. Gnanca lavarla na volta l'ano. Chi che xe morto ancò? Piero Porco. E che sta a fare a Busa? Piero, scusa. Grasie a tuti queli che ga visto sto video e fin al prosimo. Stame ben.